to me 'cause I want you. I want you. Halo semuanya, kembali lagi di Kompor Menduk Channel. Dan di video kali ini saya ingin mengatasi suara ngorok yang muncul di Vario 125. Jadi suara itu muncul pada saat kita jalan santai. Jalan santai ada suara berisik di bagian belakang, dan pada saat kita jalan agak sedikit kencang juga ya suaranya tetap muncul, agak sedikit keras, tapi ya sebenarnya nggak terlalu ini sih, tapi agak risih juga, ada suara ngorok-ngoroknya gitu. Dan sebenarnya ini dulu udah pernah saya obati. Jadi suaranya muncul itu di bagian tutup radiator. Dulu pernah saya kasih solasi bolak-balik itu yang tipis, tapi sekarang saya pakai yang ini, solasi bolak-balik ini, tapi yang agak tebal. Nanti kita pasang di pinggiran tutup radiatornya. Dan sekarang saya mau buka tutup untuk menambahkan solasi yang baru biar agak lebih kencang. Sebenarnya ini udah nggak muncul suaranya, cuman masih ada sedikit kerasa, jadi saya tambahin lagi. Oh ya, dan sebelum saya lanjut video ini, jangan lupa buat kalian untuk subscribe channel ini, dan juga jangan lupa untuk aktifin notifikasi loncengnya biar kalian nanti nggak ketinggalan jika ada informasi atau video-video terbaru dari saya. Dan ini saya mau langsung buka tutupnya yang ini. Nanti kita tempel solasinya di pinggiran sini, nanti agak dalam, biar nanti dia nggak goyang, biar suara ngoroknya itu nggak muncul lagi. Nah, ini udah terbuka. Nanti kita tempel solasinya ini, kita tampil di sebelah sini sama yang bagian sebelah samping sini. Nanti kita kasih kiri kanan, kita kasih ini, kasih solasi. Oke, dan hasilnya suara ngorok udah nggak terdengar lagi, jadi lumayan ampuh untuk mengatasi ngorok dengan solasi ini, solasi bolak-balik mungkin. Atau kalau kalian mau pakai karet ban juga bisa, kalian jepitin di sini, tergantung sih mau pakai karet atau mau pakai solasi juga bisa. Yang penting di sini terganjal biar dia nggak getar-getar, biar nggak ada suara ngorok saat kita gas, saat kita jalan, biar dia nggak ngorok lagi. Oke, mungkin sekian dulu video saya kali ini, dan terima kasih buat kalian yang sudah mau menonton. Dan jangan lupa untuk dukung terus channel ini dengan cara klik tombol subscribe dan
Juga aktifin notifikasi loncengnya biar kalian gak ketinggalan jika ada video-video terbaru yang saya upload. Oke, sekian dari saya, nantikan video saya selanjutnya.